Sima wa mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona. Ine ndi m'bale wanu mwa Ambuye Wilson Banda ndi ngakhale alaliki athu amati William poti mayina amafanana koma ndine Wilson Banda kuchokera ku Salima Gomera Kacherenje. Choyamba ndithokoze utsogoleri umene ukuyendetsa mwambo uno wa msonkhano makamaka pondipatsa mwayi kuti ndikayime pakati panu abale ndi alongo. Choncho ku nthawi yakummawa ndiloleni kunena kuti tiphunzire mawu a Mulungu pamodzi makamaka pamutu umene tiupeze kuchokera m'buku la 2 Mafumu chapter 4 verse yake 38 mpaka 41. Pamenepa pali mutu umene tiphunzire mu nthawi ino, mutu wake ukhala muli imfa m'khalimo. Mutu umene tiphunzire pano ukhala muli imfa m'khalimo. Mutu umenewu kuchokera pa 2 Mafumu chapter 4 verse yake 38 mpaka na 41. Pamene tizamepe kwambiri kuphunzirapo makamaka zimene Mulungu afuna ife tikaphunzire pa zimene zidachitikirapo anzathu kalekale m'chipangano chakale. Tisaiwale mawu a Mulungu tiwerenga m'buku la Roma 15 verse yake ya 14 akunena kunena kuti zinthu zimene zinalembedwa kale zinalembedwa kutiphunzitsa ife, kutilangiza kuti ife tisakachite monga mmene anzathu akalewo adachitira. Pa nthawi ino tipemphe owerenga kuti mutitsekulire buku la 2 Mafumu chapter 4 verse yake 38 mpaka na 41. Pa verse yake ya 38. Ndipo Elisa anabwera ku Giligala, koma m'dzikomo munali njala. Ndi ana aneneri anali kukhala pansi pamaso pace. Ndipo anati kwa anyamata wace, ika nkhali yayikuluyo uphikire ana aneneri. Natuluka wina kukachera ndiwo kuthengo, napeza chonga kani mpesa, nacherapo zipuzi kudzanza mfunga mwace. Nadza nazichekera nkhali ya chakudya, popeza sanazidziwa. Pamenepo anagawira anthu kuti adye. Koma kunali pakudya chakudyacho, anafuwula nati munthu wa Mulungu, muli imfa m'khalimo, ndipo sanatha kudya. Zikomo kwambiri kamba kuwerenga kwabwino. Apa tikuonapo nthawi imene ana a Israeli tikumbukira atachoka ku Igupto ku kapolo, atawoloka Yorodani uja, timaona kunena kuti ana a Israeli adayima pamalo pena kumakwa uja wa Yeriko, adamangapo misasa. Ndiye atamangapo misasa malo amenewa timakumbukira kunena kuti Mulungu adamuwuza Yoswa kunena kuti ana onse amene adachoka nawo mnjira amene sanadulidwe amayenera kudulidwa. Ndiye malo amenewa amene adachitikira mdulidwewa Mulungu adawawuza ana a Israeli amenewa kunena kuti ayikapo miyala 12 imene zakhala chikumbutso kwa ana a Israeli kunena kuti Mulungu anayikosera mtozo pakati pawo pa ana a Igupto. Choncho malo amenewa kuchokera mu nthawi imeneyo anachedwa dzina lonena kuti Giligala. Ndiye tikuona kunena kuti mneneri tsopano Elisa adapita ku dera lina lotchedwa kuti Giligala. Akuti ku dera limeneli kudali njala. Ndipo khala kuti dera limene kudali njala, Elisa atafika anapeza kuti ana aneneri adangokhala tsopano akufa njala, nabwera pafupi ndi iye. Ndiye Elisa ataona kunena kuti ana aneneri ali ndi njala, chomwe adachita Elisa nchiyani? Akuti adawuza mnyamata wake kunena kuti tapita kuthengo upite ukachole. Anawuza mnyamata wake kunena kuti tereka mphika, muphika zakudya cholinga yonena kuti ana aneneri watani wodi adye. Ndiye akunena kuti akuti ena anyamata adapita kutchire nakafunafuna zinthu kapena nakachola zitsamba zonena kuti aphatikiza mphikamo iwo adye. Anzathu Ayudawa zakudya zawo amadya ngati mmene amadyera amwenye. Anzanga amene mwina amagwirako ntchito kwa amwenye akafuna kuphika mpunga zomwe amachita ena mudaonako amatenga nyama nkuyitenga nkuphatikiza modzi ndi chani kodi ndi mpunga. Amatenga mbatatesi kuyikaso muti kuyikaso mmenemo, amatenga maspice kuyikaso muti kodi kuyikaso mmenemo. Amachita kasakaniza. Naona kosa anzathu ena aku Nigeria amene amachitira, naona amatenga sima ija nkutenga there lija nkuliphatikiza, kutenga nyamaso nkuyitani nkuyiphatikiza. Ndiye choyamba pamene tionepo apa akuti mdzikoli mudali njala. Ndiye njala ikafika pamalo imasowetsa anthu chani kodi mtendere.
anthu amachita zinthu zimene samapemphera kuti kodi kuchita. Chifukwa kuti mdzikomo mabwera njala. Tisaiwale mutu wathu ndi wonena kuti muli imfa m'khalimo. Tikuti njala ikavuta anthu amachita zinthu zimene samapemphera kuti kodi kuchita. Buku la Roma chapter chake cha 8 verse 35 akunena kuti adzatere ife ndani ndi Mulungu wathu. Nsautso kodi, njala kodi, zimene zikuonetsa kuti njala ikafika pakati pa anthu amathokera zinthu zina zimene zimathosempana ndi zimene Mulungu wakuti kodi akufuna. Choncho m'dziko lapansi lero lino muliso njala yayikulu. Njala imeneyi ndiyo njala ya mawu a Mulungu. Amos chapter 8 verse 11 to 12. Amos 8 verse 11 to 12. Tenti santure majangu chipangano cha kachima ufute. Amos 8 verse 11 to 12. Amos chapter 8 verse 11 to 12. pa verse yake 11. Taonani akudza masiku ati Ambuye Yehova. Akuti ndidzatumiza njala m'dzikomo. Si njala ya mkate kapena ludzu la madzi. Koma njala yakumva mawu a Yehova verse 12. Ndipo adzayendayenda penyu kuyambira ku nyanja kufikira ku nyanja. Ndi kuyambira kumpoto kufikira kummawa. Adzathamangathamanga kufunafuna mawu a Yehova koma osawapeza verse 13. Basi pomwepo apa tikuona kuti mneneri Amosi munthawi imeneyi ankalosera kunena kuti ndidzapereka njala, koma njala yake osati njala ya chakudya. Mulungu adzapereka njala pa dziko lapansi osati njala ya chakudya koma njala ya mawu a Mulungu. Ndiye kuti tikuiona kunena kuti njala yofuna kumva mawu a Mulungu ilipo mpaka na pano. Nchifukwa Yesu akuyesedwa pa Mateyu 4 verse yake ya 4 pamene Satana amamuwuza Yesu kunena kuti usandutse miyalayi kukhala chakudya, usandutse miyalayi kukhala mkate. Yesu adati chiyani? Munthu sadzakhala ndi moyo ndi mkate wokha koma ndi chiyani kodi? Ndi mawu a Mulungu. Zimene zikuonetsa kuti anzathu munthu ameneyo adali ndi njala ndithu, njala ya sima kapena njala yakuti anthu akhute. Koma lero lino tili m'dziko lapansi limene ndi njala ya mawu a Mulungu. Chifukwa mukasegula wailesi mudzamva anthu akulalikira chiyani kodi? Mawu a Mulungu. Mukangoti muchoke pano mfike apo muona pali chalichi, mukati mpitapo muona pali chalichi, anthu akulalikira ndithu chiyani kodi? Mawu a Mulungu. Ndiye tili m'dziko lapansi limene anthu ali ndi njala yoti amve mawu a ndani kodi? Mawu a Mulungu. Mfundo ina ndionera kunena kuti Elisa anatumiza mtumiki wake kuti ayike m'phika waukulu kuti aphike chakudya. Ndiye kuti pakakhala kuti m'dziko lapansi tili ndi njala ya mawu a Mulungu, Yesu adaona kunena kuti njala imeneyi kuti ithe mpofunika anthu achoke akayikire chiyani kodi? Uthenga wabwino. Chifukwa Yesu Mateyu 28 verse 8, 19, 20 anatumiza ophunzira ake kunena kuti mukani lalikira uthenga wabwino kwa otani kodi? Kwa olengedwa onse. Zimene zikuonetsa kuti Eliya anatuma mnyamata wake kunena kunenetula anyamata akewo atereke m'phika onena kuti aphike chakudya. Chimodzimodzi Yesu lero lino podziwa kuti m'dziko lapansi muli njala ya mawu a Mulungu watituma ife kunena kuti tipite tikalalikire uthenga wabwino. Choncho ntchito yolalikira uthenga wabwino ndi ntchito ya aliyense, m'bale komanso mlongo. Aroma 1 verse 16. Aroma 1:16. Aroma verse 16. Pakuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi, pakuti uli mphamvu ya Mulungu yakupulumutsa munthu aliyense wakukhulupirira, kuyambira Yuda ndiponso Helene verse 17. Basi pomwepo ndiye kuti apa tikuona kunena kuti Elisa njira yabwino imene anayiona kunena kuti anthu amene akumva njalayo ithe adaona kuti kwabwino kunali chani? Aphike chiyani kodi? Chakudya. Ndiye apanso tikuona kunena kuti Yesu Khristu kapena kuti Paulo akulankhula kunena kuti uthenga wabwino sundichititsa manyazi chifukwa uli mphamvu ya Mulungu yakupulumutsa munthu. Ndiye tikuona kunena kuti Elisa adadziwa kunena kuti anthu amene apulumuke ku njala pofunika titereke chiyani kodi? Titereke m'phika wa chakudya. Ndiye lero linonso nayenso Yesu akudziwa kunena kuti anthu apulumutsidwe mpofunika chiyani kodi? Uthenga wabwino. Chifukwa Paulo kunena kuti uthenga wabwino ine sundichititsa manyazi. Mfundo ina tikuona kunena kuti munthu wina
anapita kokasaka ndiwo kuthengo. Ndekuti pakuonetsa kunena kuti mphika wotaleka chakudya udalipodi, koma mumphikamo munalibe chakudya. Nde mumphikamo mafuna mukhale chani kodi chakudya. Chakudya chimenera kuchokera kuti ndekuti munthu wina amene achoke apita akatani kodi akasake. Aroma chapter 10 verse 14-15. Pa verse yake ya 14. Ndipo iwo adzayitana bwanji pa iye amene sanakhulupirira. Ndipo adzakhulupirira bwanji iye amene sanamva za iye. Ndipo adzamva bwanji wopanda wolalikira. Verse 15. Ndipo adzalalikira bwanji ngati satumidwa. Monganso kwalembedwa. Okometsetsa ndithu ali mapanzi akulalikira uthenga wabwino wa zinthu zabwino. Verse 16. Basi pomwepo ndiye kuti apa tikuonera kuti akunena kuti adzakhulupirira bwanji ngati sanalalikidwe, adzalalikira bwanji ngati satani kodi satumidwa. Ndiye kuti tikuona kunena kuti anthu akhulupirira uthenga wabwino mpofunika kunena kuti wina apite awalalikire. Ndiye akunena kuti adzakhulupirira bwanji popanda wolalikira. Ndiye kuti apa tikuona ponena kuti Elisa adadziwa nena kuti wopanda kupita anthu kasaka chakudya ndiye kuti anthu satani sakudya. Nchifukwa Elisa adanena kunena kuti mupite mukatani kodi mukasake zinthu zoti anthu atani kodi adye. Ndiye kuti apa zikuonetsanso nena kuti wakati ndi mudziko lapansi limene muli njala ya mawu a Mulungu mpofunika kunena kuti anthu akhulupirira uthenga wabwino ife tinyamuke tikatani kodi tikalengeze. Ndiye verse yaka 15 akunena kuti pakuti anena kunena kuti wokometsetsa mapazi amene alalikira za uthenga wachani kodi wabwino. Ndiye kuti zikuonetsa kuti pali uthenga wabwino komanso pali uthenga ota pali uthenga wabwino ndiye pali uthenga sota woyipa. Ndiye akunena kuti pali okometsetsa mapazi a iwo amene alalikira uthenga wabwino wa zinthu zachani kodi zabwino. Ndiye kuti apa zikuonetsa kunena kuti pali uthenga wina umene anthu akhoza kulalikira koma uthenga wosakhala wachani kodi wabwino. Agalatiya 1 verse 6-9. Agalatiya 1 verse 6-9. Pa verse yake ya 6. Ndizizwa kuti msanga motere muli nkutusika kwa iye amene anakuyitanani chisomo cha Khristu kutsata uthenga wabwino wina umene suli wina. Koma pali ena akuvuta inu nafuna kuipsa uthenga wabwino wa Khristu. Verse 8. Koma ngakhale ife kapena mngelo ochokera kumwamba ngati akakulalikirani uthenga wabwino osati umene tidakulalikirani ife akhale otembereredwa. Verse 9. Monga tinanena kale ndipo ndinenanso tsopano apa, ngati wina akulalikirani uthenga wabwino osati umene mudawulandira akhale otembereredwa 10. Basi pomwepo ndiye kuti apa tikuona kunena kuti chifukwa njala yagwa mdziko anthu apita kokasaka zakudya zoti anthu adye. Ndiye tikunena kuti chimodzimodzinso lero lino ife tili ndi ntchito yonena kunena kuti tiyeni tinyamuke tikalalikira anthu zachani kodi za uthenga wabwino. Ndiye anena kunena kuti ndi okometsetsa mapazi a iwo amene amalalikira uthenga wabwino wa zinthu zabwino. Ndiye tikuona kunena kuti ulipo uthenga wina umene anthu amalalikira koma osakhala uthenga wabwino. Tikukamba lero tsiku la lero, tsiku loyamba la Sabata lero, anthu ambiri adzala m'manyumba amene akulalikira uthenga koma kuti muone uthengawo mauthenga ambiri si mauthenga chani kodi abwino. Ndikukumbukira dzulo amene amaphunzitsa m'bale Ron Gilbert ananena kunena kuti alipo azipembedzo ena mbuye monsemo akhala kulalikira kunena kuti ukwati wokwatira amuna okhaokha si ukwati wabwino. Koma popita nthawi ngati bungwe linakakumana kenako nkukapaka chiganizo kuti muona bwanji kodi tikhoza makwatira amuna okhaokha tiyeni tichite mavoti. Ndipo ochita mavoti ochuluka akuti anthu mkhoza kutani kodi mkhoza kukwatira amuna okhaokha. Kenako mpingo kuti chani lero lino tasintha amuna okhaokha zitani kodi tizikwatirana. Ndiye kuti anthu akulalikira uthenga wabwino kapena oyipa. Uthenga wotani kodi oyipa. Ndiye kuti nzotheka ndithu nena kuti anthu akhoza makasakasaka nkumakafuna kulalikira uthenga wabwino koma uthengawo usali wabwino. Ndiye Paulo akunena kuti munthu aliyense amene akukhala akusausani nkumalalikira uthenga wina osakhala umene ndakupasani akhala otani ameneyo akhala otani. Ndiye kuti zimene zikakhale mu mpingo wa Ambuye zilipo zimene abale ena ali ndi njala yolalikira mawu a Mulungu koma salalikira uthenga wabwino amalalikira uthenga wotani kodi wolakwika.
timadziwa bwanji kuti uthenga ungolakwika ngati munthu abwera pamalo nkumalayikira uthenga anthu nkumagawikana uthenga wabwino kapena woyipa wabwino kapena woyipa kunena kuti ngokometsesa mapazi a iwo amene amalalikira uthenga wabwino wa zinthu zachani kodi zabwino. Kodi ife timalalikira uthenga urani? Kodi tusakasaka zakudya zorani zimene zoti anthu arandi kodi adye? Fundo ina akuti anapeza zakudyazo anazipeza koma zinali zonga mphesa, koma anazitenga nazithira nchakudya chifukwa iwo sanadziwe. Ndiye tikuona kunena kuti anthu ake adapita kuthengo kukasakasaka zakudya zija, akuti adachola zinthu zina zonga mphesa. Ndiye iwo pochola zimenezi ndekuti amaziona ngati mphesa. Ndiye atazilenga zinthu zija akuti adapita nazo kumudzi kuja nakazithira mchimphika chimene iwowo adachikoze kuti ichi nchimene ife tilani kuti phimo zokye zathu. Ndiye kunena kuti akuti iwowo sankadziwa kuti zimene atengazo si mphesa koma nzonga masawu. Pali masawu enieni amene ife timadziwawo, pali zina zake zimaoneka ngati masawu. Amatikani zimene zija? Amatika kankhande. Munang'ona kwa kankhande kuti mutenge kankhande muyikapo, mutenge masawu muyikapo, mumuuze mwana kuti sankha masawu, sasankha kankhande. Ndiye kuti pali zina zimene zimaoneka ngati zenizeni koma zisali chani kodi kati limodzi papenepa. Ndiye tikuona kunena kuti akuti anthuwa pokatenga amaona ngati akutenga mphesa koma zinali zonga chani kodi chifukwa chani? Akuti sankadziwa. Hosea 4 verse yake 6. Hosea 4 verse yake 6. Hosea 4 verse yake 6. Pa verse yake 6. Anthu anga aonongeka chifukwa chakusadziwa. Chabwino. Popeza unakana kudziwa, inenso ndikukaniza kuti usakhale wansembe wanga. Zomwe kwambiri. Ndiye apa tikuona kunena kuti Hosea, mneneri Hosea ankalankhula nthawi imeneyo kunena kuti Mulungu akunena kunena kuti anthu anga akuonongeka chifukwa chakutalani kodi chakusadziwa. Chifukwa nchiyani? Anakana kulani kodi kudziwa. Abale anga okondedwa, kusadziwa ndi nthenda yaikulu kwambiri imene anthu ambiri amachita zinthu kumaona ngati akulondola kumene kulani kodi akuponya. Anthu ambiri chifukwa chosadziwa atenga zinthu zokhala ngati mphesa koma zisali chani kodi mphesa. Anthu ambiri chifukwa chosadziwa lero lina akumva mawu kumaona ngati mawu anga Mulungu koma mawu asala ndani kodi a Mulungu. Lero lina zipembedzo zikuchita zinthu zosiyanasiyana zosepani zimene Mulungu analamulira, anthu poona akuona ngati za Mulungu koma zisali ndani kodi za Mulungu. Ndikukamba ine zinzoona. Lero lina tumvera m'machalichimu mukapeza muli madansa amene akuchitika, abusa akati kusogola kuti muwerenge buku la Masalimo hadi afifite akuti chani mwimbirani Mulungu ndi chani kodi ndi zeze. Anthu akuti chani ameni ameni. Kuti mpira chachi mukapeza onene kuti fire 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 koma mchani kodi chalichi. Kusadziwa ndi nthenda yaikulu kwambiri imene kuononga anthu ambiri. Lero lino ena mipingo ya Khristu yomweyi amba kuimba makwaya, amba kuvala zovala zimene kuti yawa ndi chani kodi tamvano. Chifukwa kulani kodi kusadziwa. Kusadziwa ndi nthenda imene yaikulu kwambiri. Chifukwa Petro atakilisa munthu wakhungu wolumala uja amene amakhala khumi akachisi baja. Magero chapter 5 verse 17 akuti chani werengani. Magero 5 verse 17 akuti chani. Pa verse yake 17. Ndipo tsopano abale, ndidziwa kuti muchichita mosadziwa. Munachita mosadziwa. Ndiye Petro amalalikira kunena kuti inuyo, anthu inuyo, Aisraeli inu, Ayuda, munampereka Yesuyo chifukwa salani kodi chosadziwa. Koma Yesuyo ndamlali ndani kodi mpulumutsi wanu. Tikunena kuti anthuwa adanyamuka nakatenga zinthu zimene zimaoneka ngati chani kodi ngati mphesa koma sali cha mphesa. Lero mpingo wa Yesu anthu akuyani ziphunzitso zosiyanasiyana zimene anthu ambiri akamaziona polalikira amabona ngati nzoona koma zili zotani kodi zoyipa. Moti ena tikukamba pano akuwauza onene kuti pamene mudya mgonero muzilira Ambuye Yesu Ambuye Yesu Ambuye Yesu Ambuye Yesu. Chifukwa nchani? Mumva chisoni. Zoona zimenezi. Ena akuwauza onene kuti pamene munyema mgonero mwene muzisangalala kuti Yesu auka. Ameni ameni muzisangalala. Zoona zimenezi. Mgonero choyeka chake nchiyani kukumbuka ife ndani kodi Yesu. Tikamodya mgonero silimva chisoni komanso silikondwerera koma timakumbukira zefanda
Finish. Ndiye kunena kuti nthawi zambiri anthu chifukwa cha kusadziwa amatenga zinthu zimene zili zabodza kumaziona ngati zoonadi kuti zoona. Mateyu 7 verse 15 akuti chani? Mateyu 7 verse 15. Pa vesi yake 15. pamene pakuti yang'anirani mupewe aneneri onyenga amene adza kwa inu ndi zovala za nkhosa koma mkati mwawo ali afisi olusa 16. Basi pomwepo ndiye Yesu akunena kuti chenjerani ndi aneneri onyenga amene amabwera kwa inu ndi zovala za nkhosa koma mkati mwawo ali afisi kapena ali mimbulu yotani kodi yolusa. Ndiye kuti Yesu amaonesa kunena kuti zilipo zinthu zina zimene m'maso mwathumu zimaoneka ngati kukhala zabwino koma mkati mwakemo zili zolani kodi zokonongeka. Chimodzimodzi lero masiku ano anthu ambiri alipo zitchera kuti aneneri koma akumachita zinthu zambiri zimene anthu ambiri amakhulupirira kunena kuti zimene akuchitazo nzotani kodi zoona koma umulungu mwa iwo mulibepo. Ndiye Yesu ndikukamponena kuti chifukwa chosadziwa anthu ambiri akutengeka nkumaona ngati zimene zikuchitikazo ndi zoona. Kwa Yesu kuno tikamene amene tikuyimbiramo haleluya akuti zosabepa koma afuna chani? Ipatsa moto. Zimene akulani kodi akufuna akuti ipatse moto koma ali mkati mwa chani kodi mwakupembedza. Zimene Mulungu atiuza zimenezi ndiye akunena kuti kusadziwa ndi nthenda yaikulu kwambiri imene chifukwa chosadziwa anthu ena anakatenga zinthu zina zomaoneka ngati mphesa koma zisali chani kodi mphesa. Lero lino anthu akhala m'mipingo yooneka ngati mipingo yeniyeni yoona koma mipingo ndi yabodza. Yesu wakanena kunena kuti ndizakhazika chani kodi mpingo wanga. Ndiye kuti Akolose 3 verse 17 akunena kuti chilichonse chimene mukachita mawu kapena muntchito muchite m'dzina la ndani kodi la Khristu Yesu. Ndiye kuti zikuonesa kunena kuti chilichonse chimene ife tingafuna kuchita kampa chipembedzo zonsezi zichokere mulo wa ndani kodi wa Khristu Yesu. Mateyu 21 verse 23. Mateyu 21 verse 23. Mateyu 21 verse 23. Ndipo mmene iye analowa mkachisi asembe akulu ndi akulu wa anthu anadza kwa iye anali kuphunzitsa nanena muchita izi ndi ulamuliro wotani? Ndipo ndani anakupatsani ulamuliro wotere? Ndipo Yesu anayankha nati kwa iwo inenso ndikufunsani mawu amodzi amene ngati mundiuza inenso ndikuwuzani ndi ulamuliro wotani? Ndikuwuzani ndi ulamuliro wotani ndizichita izi. 25. Ubatizo wa Yohane uchokera kuti? Kumwamba kodi kapena kwa anthu? Koma iwo anafunsana wina ndi nzache kuti tikati kumwamba iye adzati kwa ife munalekeranji kumvera iye? Koma tikati kwa anthu tiopa khamu la anthulo pakuti onse amuyesa Yohane mneneri. Zomwe kwambiri. Ndiye apa tikuona pakisanzo tikunena kuti pali zinthu zina zimene maso athu akamaziona timaziona kukhala ngati zoona koma zisali zoona. Ndiye tikuona kunena kuti tikuona pakisanzo apa kunena kuti pamene Yesu anali kuphunzitsa tikuona kuti akuluakulu achipembedzo anadabwa mmene Yesu amaphunzitsira komanso zamphamvu zimene Yesu anali nkuchita. Ndiye tsopano akuti iwo adanyamuka namfunsa Yesu kunena kuti kodi akulu inu zimene muchitazi ulamuliro wake mautenga kuti? Ndiye Yesu muone chimene adachita. Yesu sadavule kwauza kunena kuti ulamuliro umene ndimautenga kumwamba. Yesu adauza kunena kuti inenso nkufunseni kodi Yohane ubatizo wa Yohane kodi ulamuliro wake unkachokera kuti? Kodi kwa anthu kapena kumwamba? Ndiye akulu aya anapita malo amodzi makakambirana kunena kuti koma atuti kanena kunena kuti udachokera kwa anthu. Anthuwo ankankhulupirira kuti Yohane ndi mneneri wandani kodi wa Mulungu. Ndiye tikanenanso kunena kuti unachokera kumwamba atinena kunena kuti bwanji simnamtani kodi simnamvere iye. Ndiye kuti apa tikuona apo kunena kuti ulamuliro wa zinthu za Mulungu umachokera ku zinthu ziwiri kwa anthu kapena kuti Yesu akunena kuti ulamuliro wa Yohane unachokera kumwamba kapena kwa anthu. Ndiye kuti apa zikuonesa kunena kuti machitidwe a zinthu za Mulungu pali kochokera kuwiri kwa anthu kapena kuti
Ndekuti ife makiliro athu azinthu amene tiyenera kuchita akhalachokera kumwamba kapena kwa anthu. Akhalachokera kumwamba kapena kwa anthu. Ndiye tikunena kunena kuti chifukwa chosadziwa anthu lero lino akusatira ndi kuchita zimene anthu akuwauza. Aroma 10 verse 1-3. Tunena kunena kuti anatenga chinthu chonga mphesa koma chisali mphesa. Aroma 10 verse 1-3. Abale, kufulitsa kwa mtima wanga ndi pemphero langa limene ndiwapempherera kwa Mulungu. Ndilo kuti apulumuke. Chabwino. Pakuti ndiwachitira umboni kuti ali ndi changu cha kwa Mulungu, koma simonga mwachidziwitso. Chabwino. Pakuti pakusadziwa chilungamo cha Mulungu, ndipo pofuna kukhazikitsa chilungamo cha iwo okha, iwo sanagonja ku chilungamo cha Mulungu. Verse 4. Basi pomwepo tikuona kunena kuti Paulo akuwadandaulira Aisraeli kapena akuwadandaulira Ayuda onena kuti ndiwadandaulira ine kuti iwo atani kuti apulumuke. Chifukwa nchiyani? Ndikuona kunena kuti ali ndi changu ndithu cha kwa Mulungu, koma changu chake chopanda chani kodi? Changu chopanda chani? Chidziwitso. Ndiye akunena kunena kuti chifukwa nchiyani? Akunena kunena kuti ndikuona kunena kuti anazikhazikitsira chilungamo chawo nasiya chilungamo cha ndani? Cha Mulungu. Tikukamba pano tikunena kunena kuti anthu chifukwa chosadziwa amagwira zinthu zokhala ngati mphesa koma zisali mphesa. Amagwira zinthu zokhala ngati zoona koma zisali zoona. Chifukwa chake nchiyani? Anthu ambiri ali ndi changu koma changu chake chopanda chani kodi? Chidziwitso. Chifukwa nchiyani? Amakhazikitsa chilungamo chawo nasiya chilungamo cha ndani kodi? Cha Mulungu. Chidziwitso abayanga nchofunika. Pamene ife tikachita chinthu moti anthu amenewa pokatenga zimene zakona ngalatenga chani kuti atenga mphesa koma zisali chani kuti zisali mphesa. Lero mu mpingo wa Ambuye chifukwa anthu ambiri akukhala mu mpingo alibe chidziwitso, akukhala mu mpingo sasanthula mawu a Mulungu. Munthu aliyense akabweresa ndi bodza ali mphunzitso amakhulupirira zimene akuphunzitsa nzotani kodi? Zoona. Moti mu mpingo wa Ambuye lero lino kwina tikukamba pano anthu akuvutika ngoma kuphunzitsa unena kuti ayi chikhote ene tingakapu ingati kodi? Ena mpaka pano aphunzitsa bonena kuti kapu ikhale nga. Moti amene akuzikira makapa ambiri akuti sandana amenewa sabale wathu. Zoona zimenezi? Kupata chidziwitso abayanga ndi nthenda ikulu kwambiri imene ngati sitingasamale mpingo umaonongeka komanso munthu pekha akhoza kukatani kodi kukafyerera. Lero lino anthu azaza m'machalichimu akumva mauthenga koma osakhala uthenga wabwino, koma akumva uthenga okhala ngati uthenga wabwino koma uthenga wolakwika. Akuwauza anthu lero kuti mufune musafune lero lino mpereka cha 10. M'mipingomu mukawafunsa unena kuti kodi nsembe amapereka be nsembe za nyama lero? M'mipingo mukapita amapereka be nsembe za nyama? Kodi mukapita m'mipingomu amauza kuti anthu azidulidwa? Amauza kuti anthu azidulidwa? Koma cha 10 amauza azipereka asimapereka? Cha 10 amauza azipereka asimapereka? Nchifukwa chani zina zisatenga amatenga cha 10 chokha? Kodi chipangano cha tsopano Yesu analamulira kupereka cha 10 sanalamulireko? Analamulirako sanalamulireko? Sanalamulireko. Akuti munthu aliyense apereke monga mmene walani kodi wapindulira. Koma iwo lero lino akuphunzitsa anthu kumanena kunena kuti mufuna musafune mupereke chakani kodi cha 10. Akazabusa afuna apite ku saluni tiyeni mpingo mpinenge ndalama mapesa ndani kodi? Akazabusa apite kuja ku saluni. Ali ndi changu koma changu chake chopanda chani kodi? Chidziwitso. Chimene ngati sasamala chikatengera kuchani kodi? Kuchionongeko. Lero lino anthu akukhala azibusa achizimayi. Wana Korinto chapter 14 verse 4 unena kunena kuti mkazi akhalekera muchani kodi? Mu mpingo. Ndikamba pano wina anena kuti haleluya amen haleluya amen, koma ndi ndani kodi? Ndi mzimayi. Zikatengera kuti changu chopanda chani chimenecho? Chidziwitso. Ndiye mmagwira zinthu zokhala ngati zoona koma zisali zoonani kodi? Zoona. Timaliza fundo yomaliza. Akunena kuti Elisa anyamata anthu ake atamba kudya chakudya chija wina anakuonena kuti munthu wa Mulungu mulifa chani kodi? Nkhalimo. Ndiye kuti chimene chinapangisa kuti anena kunena kuti mulifa nkhalimo analawa. Tili modzi wenepa anatani? Analawa anadzionena kuti mkatimo mulizolanumu mulizoipa. Ndifuna ndikuuza unena kuti 1 Yohane 4 verse 1 unena kuti Yesu ali mizimu ngati chokera kwa ndani kodi? Kwa Mulungu. Simungazionera kuti Khristu nchabodza pokapoka munayirani kodi? Muchachimvera. Ndiye tione chimene chinachika nchiyani. Akuti Elisa atangomvonena kuti mkatimu muli poison. Chinachika nchiyani. Akuti Elisa anawuza unena kuti tengani ufa bweresani kuno. Atathira ufa
chakudya iki chinakhalanso cha poison kapena chinakhala chabwino? Elisa anathira ufa chakudyacho chinakhalanso poison kapena chinakhala chabwino? Amawerenga tumbale uja vesi yomaliza kera werengaso vesi yomaliza akuti chani? Mafumu yamoja vesi yomaliza akuti chani? Pa vesi 41 pa vesi 41 akuti pamenepo anati bwera nawoni ufa nathira nkhalimo nati gawirani anthu kuti adye. Chabwino. Ndipo nkhalimo munalibe chowawa. Paipa nkhalija tunena kunena kuti anthu aja adaona kuti mkalimo muli imfa, adaona kuti muli poison, kila chita nchani. Akuti munthu wa Mulungu adanena kuti bweresani chani kuno, bweresani ufa. Adatenga ufa uja nkuthira mkalimu uja. Ndekuti chakudya chija sikinakhalanso yorani kodi choyipa, kinakhala chani kodi, kinakhala chabwino. Yohane 8:32 anena kunena kuti muzazindikira choonadi ndipo choonadi chizaona nini kodi chizakumasulani. Yohane 17:17 patulaniwa choonadi pakuti mawu anu ndiyo yorani kodi choonadi. Ndekuti mawu a Mulungu ndiyo yorani kodi choonadi. Ndekuti ngati pamalo pamene waphunzitsidwa bodza, ngati pamalo pamene waphunzitsidwa zinthu zimene zosepa ndi mawu a Mulungu, chimene chingapangitse kunena kuti chiphunzitso chife ndi chani kodi ndi mawu a Mulungu okha. Ndekuti apo tikuona ponso kunena kuti ife ngati ife Akhristu tili ndi udindo onena kunena kuti pamalo pamene pali poison ife tichose poison pakhale chani kodi pakhale chinthu chabwino. Mateyu 7 verse yake ya Mateyu chapter 5 verse yake ya 13-16 buku lomaliza. Mateyu 5 verse yake 13-16 pa verse yake 13 inu ndinu mchere wa dziko lapansi koma mcherewo ngati ukasukuluka adzaukoleretsa ndi chiyani? Pamenepo sungakwanirenso kanthu konse koma kuti ukaponyedwe kunja nopondedwe ndi anthu. Inu ndinu kuwunika kwa dziko lapansi. Modzi wokhazikika pamwamba pa phiri sungathe kubisika 15. Kapena suyatsa nyali ndi kuyivundikira m'mbiya koma wayike iyo pa choyikapo chache ndipo iwunikira onse ali m'nyumbamo. Chomwecho muwalitse inu kuwunika kwanu pamaso pa anthu kuti pakuona ntchito zanu zabwino alemekeze Atate wanu wakumwamba. Zomwe kwambiri apa tikuona kunena kuti Elisa anapangisa zinthu zimene zinali zoyipa kukhala zabwino. Kugwiritsa ntchito njira yanji? Anatenga ufa kuthira muzakudyamo. Ndi apa tikuona kunena kuti ife ngati Akhristu Bible Yesu wanena kunena kuti ife wani ndife ngati nyali. Number 2 akuti ifeyo ndife mchere wa dziko lapansi. Akunena kunena kuti mchere ntchito yake tikathira mu ndiwo zopanda mchere zimakoma sizikoma? Sizimatani kodi? Sizimakoma. Ndi akunena kuti ife ndife kudya kwa dziko lapansi. Kodi pamalo pamene pali mdima pamakhala bwino sipakhala bwino? Sipakhala bwino. Ndi tikunena Bible kunena kuti inuyo ngati mchere muyenera mukometse zinthu zimene zosatani kodi zosakoma. Ndi inuyo ngati nyali muyenera muunike pamalo pamene panali chani kodi panali mdima. Ndikuti apa tikuona ponena kuti ife ngati Akhristu tili ndi udindo oyikasa poison kuyikapo chani kodi zinthu zabwino. Koma nzomvetsa chisoni kunena kuti mkatikati mwa mpingo kwambiri abale ngakhala alongo sife mchere kapena sife ufa umene tikathira pamalopo ukhoza kubweretsa zinthu zabwino. Koma ife ndife anthu amene tili anthu osokoneza zinthu osati kukonza zinthu. Anthu ambiri lero lino azilalika ambiri tikulalikira uthenga ofuna kugawa mpingo osati kumanga chani kodi kumanga mpingo. Ndiye tasanduka ife sopano chinthu chimene chili chofuna kubweretsa poison azipitirirabe. Elisa sananene kunena kuti tengani poison ndongezere mkatimo. Koma Elisa ananena kuti chani tengani ufa ndithire muti kodi ndithire mkatimo. Ndipo chakudya ichi chinakhala chabwino. Maphunzira chati maphunzira zanena kuti muli imfa nkhalimo. Ndiye taona kunena kuti anthu andakatenga zinthu zokhala ngati mphesa zisali chani kodi zisali mphesa. Chifukwa chani anthuwo sankarani kodi sankadziwa. Ndiye kunena kuti ngati mpingo uliwonse pamalo kapena ngati Khristu aliyense pamalo ayenera zikhala ndi chidziwitso pa chinthu chimene yafunakirani kodi achisatire. Aziona kunena kuti kodi zimene zikuphunzitsidwazi nzoona kapena nzabodza. Ndiye kuti taonanso kunena kuti ife ngati Akhristu tili ndi ntchito yonyamula uthenga wabwino nkukawuza anthu ena osati kunyamula uthenga oyipa nkumakawuza anthu ena. Taonanso kunena kuti ife ngati Akhristu tili ndi ntchito pamalo pamene pali zolakwika kubweretsapo zinthu chani kuti zabwino. Koma zomvetsa chisoni kunena kuti alongo athu
mpingo wa Ambuye anaphunzitsa m'bale wathu Dero amanena kunena kuti anthu ambiri padali pano tinangogwira dzina kuti ife tili mu mpingo chani kuti wachipulumutso, koma kuti tione ntchito zathu zimene tikuchita zosagwirizana ndi zimene ife tinavala. Anthu ambiri tinangosunga kuti ine ndasatira masitepe 5 aja onse kuti munthu alani kuti apulumutsidwe, koma chipulumutsocho sitikukitani kuti sitikukisamalira. Taonani nkhani imene ichitika mu Genesis muja, muona kunena kuti Loti anapulumutsidwa nthuni pa banja pake, koma chinachitika njani? Kodi kumalo kuja koyenera kuti iwo akafikeko anakafika onse kapena wina anatsalira? Mkazi wake Sarai nawo kodi sanafike, chifukwa njani? Anayiwala zimene Mulungu anatani kodi anawawuza kuti asachoke mbuyo. Ndikuti apo tikuona kunena kuti pamene tili muno mpingo wa Khristu Yesu tiyeni tikhale anthu atcheru, chipulumutso chathu tikhoza kuchitaya ngati ife sitingalani kodi sitingasamalise. Ife tikhale mchere umene tingabweretse kukoma pamalo, tikhale nyali imene tingabweretse kuwala pachani kodi pamalo. Koma zomwe zachisono kunena kuti akhristu ambiri ndife anthu amene pamalo sitimabweretsa mtendere koma timabweretsa chisokonezo. Alongo ambiri apa tsiku langati la lero tsiku la Sabata timakhala anthu olungama, koma tikangopita m'makwathumu timakhala anthu osokoneza pamalo. Ngati pali anthu amene amakunodanisa anthu mmakhala ndinu alongo amene muli mu mpingo wa Ambuye. Amene amakhala namba 1 mwina kumana nkhula bodza amakhala mulongo amene ali mu mpingo wa Ambuye. Amene amakhala namba 1 mu mpingo kumayipisa mwina mbiri anthu ena, anthu amene akulalikira uthenga wabwino amakhala somwe abale amene ali mu mpingo. Ukaponena kuti amene akulalikira zimene zifoti abambo ake ali mu mpingo umenewo kapena abambo ake amphunzitsa zimenezo. Munamvako zimenezi? Umuntu ukapasosa china chola kuika kuti amene akuphunzitsa zimene zifana abambo ake amphunzitsa ziti akuphunzitsa zimenezi. Zoona zimenezi? Munthu mwene akusanthula chani kodi mawu kuti zimene kuphunzitsazo zoona kapena nzochani kodi kapena nzabosa. Ndiye taphunzira onena kuti muli ifa nkhalimo, nkofunika onena kuti tikhale ndi chidziwitso pamene tikukhala pano pa dziko lapansi. Mulungu wokoma ndi wamtendere adalitse mawu akewa lero ndi nthawi zonse. Amen. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona ngopirira. Mtima wa Mbuye wako ukukonda iwe ndiye wakuona